Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Di sini kali ini gue mau buat tutorial gimana sih caranya mendownload sound effect di YouTube buat filming video di YouTube kalian agar lebih keren. So check it out. Pertama kalian buka aplikasi YouTube dan ketik di pencarian Sasa Adisa Sound Effect. Lalu klik titik 3 di samping kanan, kemudian salin link. Lalu kalian masuk ke aplikasi Snaptube. Di sini kalian tinggal copy link yang tadi dari YouTube. Tinggal tempel. Buat kalian yang belum punya aplikasi Snaptube, nanti aku taruh di description box di bawah ya. Kalian tinggal klik linknya lalu download. Di sini aku pakai dua aplikasi, Snaptube sama MP3 Cutter and Ringtone Maker. Pokoknya nanti saya tulis di description box di bawah ya guys. Nah, kalau sudah, kalian bisa klik tombol kuning untuk mendownloadnya. Nah, di sini saya memakai MP3 160K. Kemudian kalian pilih unduh. Jika sudah, kemudian masuk ke aplikasi MP3 Cutter-nya dan pilih cut a song. Lalu kita pilih musik yang kita unduh tadi. Ini di sini kita hanya menggeser-geser. Misal ini ya guys. Hanya ada 2 poin atas sama bawah ya guys. Kalian tinggal menggeser-gesernya. Dan di sini kita hanya mengepasin dengan di awal tuh kosong dan di akhir nanti pas kosong di getar-getarnya itu guys. Kalau sudah, kita tinggal save dengan nama yang sesuai urutan di YouTube aku itu ya guys. Mudah sekali kan teman-teman, kalian bisa praktekin di rumah tanpa harus mendownload satu persatu. Kalian tinggal potong save gitu ya guys. Jika sudah, coba kita lihat di file manager kita ya guys, ada apa tidak di folder MP3. Mudah sekali kan teman-teman. Sekian video dari saya kali ini. Like jika suka, dislike jika tidak suka, dan jangan lupa klik share jika video ini bermanfaat. Terima kasih. Thanks for watching.